Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Ацентртә алхратә комиссиа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахь иқәгылоу Асҭамыр Какалиеи Асҭамыр Оҭырба, Артур Анқәаб ркандидатурақәа рыхәаԥшра аамҭа инахеит. Ацентртә алхратә комиссиа аиҳабы Ҭамаз Гогиа излеиҳәаз ала, ари азҵаара уадаҩ ахәаԥшразы алхратә комиссиа алахәылацәа зегьы ыҟамызт. Убри аҟнытә ирыдыркылеит аӡбамҭа ари азҵаара ԥхынгәымза 26 рахь аиагаразы. Абри азы адырра ҟанаҵоит аинформациатә маҵзура «Спутник». Имҩаԥысит Аԥсны жәлар ракзаара афорум аизара ду. Аԥшьгаратә гәыԥ ажәалагала инақәыршәаны, аделегатцәа адгылара арҭеит Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатс, Аԥсны уажәтәи Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩрахь Аслан Барцыци ркандидатурақәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны жәлар ракзаара афорум аизара ду ашҟа иааит аделегатцәа, иара убасгьы дара адгылара рзыҟазҵо ауааԥсыра. Аделегатцәа алацәажәон зҵаарак: Аԥсны Ахадарахьы акандидат, Аҳәынҭқарра уажәтәи Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩс Аслан Барцыци ркандидатурақәа адгылара рыҭаразы. Аизара ду аделегатцәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахадарахьы акандидат, Аҳәынҭқарра уажәтәи Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара инарҭбаан далацәажәеит хәышықәса ирылагӡаны Аԥсны анапхгареи аиҳабыреи асоциал-економикатәи, абзазаратәи егьырҭ азҵаарақәа шырӡбоз атәы. Имӡеит ауадаҩрақәа шмаҷмызгьы. Убас ишыҟазгьы, ареспублика анапхгара ирылшеит абиуџьет ашьҭыхра. Амҽхак арҭбаауан Аԥсни Урыстәылеи русеицура. Хәышықәса ирылагӡаны Урыстәыла анапхгара рыцхыраарала адипломатиатә политикаҿ иҟаҵаз маҷмызт. Шьамтәыла ареспублика иазханаҵеит Аԥсны ахьыԥшымра. Рауль Ҳаџьымба убасгьы дрылацәажәеит уажәтәи алхрақәа раан Аҳәынҭқарра Ахадарахьы даннеи, приоритетқәас иаликаауа ртәы. Иалыскаарц сҭахуп ҳаԥхьа ишьҭоу аҩныҵҟатәи, адәныҟатәи априоритет хадақәа. Актәи, иреиӷьу аекспертцәа адыԥхьалан, аус адаҳулароуп Аԥсны аекономика адиверсификациа апроблема. Аҩбатәи, иахәҭоу афинанс хыҵхырҭақәа ԥшааны, шьаҭанкыла иԥсаххароуп Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи егьырҭ амчратә усбарҭақәеи рыструктурақәа. Ахԥатәи, иазгәаҭахароуп акриминал аҿагылара иазку ашьаҿақәа ркомплекс ҷыда. Аԥшьбатәи, анапхгаратә система арҿыцра хықәкыс иҟаҵаны, аиҳабыра реилазаараҿы имҩаԥгахароуп ахаҭабзиаратә кадртә еиҭакрақәа, иқәгылоу аусӡбатә хадақәа ҳасаб рзуны. Ахәбатәи, ирџьбарахароуп акоррупциа аҿагылара иазку азакәанԥҵәаратә система. Афбатәи, хымԥада, инагӡатәуп аус адулара, насгьы адкылара апарламент аҟны ишьҭоу аҳәынҭқарратә маҵзура азын азакәан апроект. Абжьбатәи, аус адуланы ишьақәырӷәӷәахароуп атәыла адемографиатә шәарҭадара аҳәынҭқарратә программа. Аабатәи, иалыршахароуп аҳәынҭқарратә ҭынчратә реформа. Ажәбатәи, арепатриациа аминистрра аус аднаулароуп аекономика ҵаҵӷәы змоу аҳәынҭқарратә программа ҷыда. 10-тәи, иҟоу азакәан инақәыршәаны, аларҵәара напы аркхароуп аҳәынҭқарратә бызшәазы апрограмма, уи иақәнаго афинанстә хыҵхырҭақәа азыԥшааны. 11-тәи, шьаҭанкыла иԥсаххароуп аԥсуа школқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы аҳәынҭқарратә бызшәала амаҭәарқәа рызнагашьа асистема. Аус адулатәуп ашколтә реформа алзыршо апрограмма ҿыц. 12-тәи, рымҽхак ырҭбаахароуп аԥсуа-абаза-адыга еизыҟазаашьақәа. Аиҳабыра иаздырхиароуп, иагьышьақәдырӷәӷәароуп аҿартә политикатәи аспорт рымҽхак арҭбааразын апрограмма ҷыда. Иазгәаҭахароуп аԥсуа қыҭа аиқәырхара иазку аусқәа рымҩаԥгара. Уаанӡа ишысҳәахьоу еиԥш, сара сзын имариамызт ҩынтәны Аҳәынҭқарра Ахада имаҵурахьы анеира ахықәыргылара. Избанзар, зегь реиҳа сгәы змырҭынчуа зҵаароуп: исылшо, исылымшо кардиналла иӡбатәу асоциалтә бзазаратәи астратегиатә проблемақәа дуқәа рыӡбара. Аха аамҭеи схазы иҟасҵаз анализи исымоу акыр шықәсалатәи анапхгаратә ԥышәеи исыҵарҳәоит сызҵаара хада аҭак: исылшоит. Сара сагьақәгәыӷуеит шәара исышәҭо адгылара агәрагара. Сгәы иаанагоит, шәареи ҳареи ҳазну амҩа ҳанысып ҳәа хьӡы-ԥшала. Жәлар ракзаара афорум аделегатцәа еизҿакны Аԥсны ахадарахьы акандидат Рауль Ҳаџьымба игәрагаҩцәа шьақәдырӷәӷәеит. Иқәгылан ицәажәоз аизара ду аделегатцәа инаҵшьны иазгәарҭон Рауль Ҳаџьымба сынтәа аҳәынҭқарра ахадарахьы даннеи, дызлагаз иусқәа рынагӡара шилшо, ирҳәон аполитикатәи, анапхгараҭаратәи, адипломатиатәи ԥышәа шимоу. Важно не поддаваться упрощённым представлениям, принимая решения на основе простых симпатий, родственных отношений или просто антипатий, не впадать в иллюзии, а руководствоваться здравым смыслом, оценивая претендентов по главным критериям. В первую очередь, это, конечно, политический и управленческий опыт деятельности и умение сохранять стойкость перед лицом жизненных и социальных потрясений. Рауль Джумкович здесь безусловный лидер. За его плечами огромный позитивный опыт государственной службы. Ему точно можно доверить дальнейшее развитие традиций государственности современной Абхазии. Отдельно хочу подчеркнуть сложившийся годами, не в одночасье, высокий уровень отношений Рауля Джумковича с руководством нашего стратегического партнёра Российской Федерации. Доверительные отношения между руководителями наших стран — ключевой фактор для нас. Всё это время Рауль Джумкович был рядом со своим народом. Будучи премьер-министром, находясь в должности вице-президента, лидера оппозиции, депутата парламента, наконец, руководителя страны, он ни разу не изменил жизненному кредо: «Личное не ставь выше общественного». Кандидату в президенты Республики Абхазия Раулю Хаджимба и кандидату в вице-президенты Республики Абхазия Аслану Барцыц я говорю «да». Начатые дела, которые, некоторые из них не закончены, некоторые из них находятся в стадии работы, нельзя в этот период менять резко курс. И считаю, что у нынешней команды есть политическая воля довести начатое до конца, и мы выражаем им нашу солидарность в этом. Аԥсны жәлар ракзаара афорум аделегатцәа зегьы еицҿакны аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатс Рауль Ҳаџьымбеи аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩс Аслан Барцыци ркандидатурақәа ирықәшаҳаҭхеит. Ԥхьаҟа иӡбатәу апроблемақәа рактуалреи рымҽхаки ҳасаб рзуны, иахьатәи Аԥсны Ахада ҳтәыла ахьыԥшымра аиқәырхараҿы илшамҭақәа азгәаҭаны, апартиа Аԥсны жәлар ракзаара афорум иақәнаҵоит. Адгылара аҭазааит аԥшьгаратә гәыԥ Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахь зыхьӡ цәырнагаз Ҳаџьымба Рауль Џьумка-иԥа икандидатура. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 23 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс ареспублика ауааԥсыреи асасцәеи аныҳәатә программа рзеиҿнакааит. Самсон Ҷанба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә драматеатр аҿаԥхьеи Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭеи рҟны. Аныҳәатә хәылԥазы амҩаԥысшьа Нала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥсны абираҟ амш азгәаҭаразы амшын аԥшаҳәахьы иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Зегьы изыԥшу аныҳәатә хәылԥазы иалагараны иҟоуп минуҭқәак рыла. Абар, ижәбоит, ихиоуп асценагьы. Уаанӡа ақалақь ауааԥсыра, иара убасгьы ҳәарада асасцәа, ирымоуп алшара абираҟ атәы зныԥшуа аинформациатә стендқәа рыхәаԥшразы. Ашәышықәсақәа иргәылсны иаауа ҳбираҟ аҭоурыхи ашьақәгылашьеи, ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра абираҟ авторс иамоуи уҳәа ицәырҵуаз азҵаарақәа рҭак араҟа есшьаҿа иуоуан. Ҳбираҟқәа ирызкыз ацәыргақәҵаҿ 21 аԥсуа бираҟ рыҵаҟа урҭ рҵакқәеи дара зҵазкуаз аамҭақәеи ирыдҳәалаз информациа рацәан. Ҳәынҭқарра цыԥхьаӡа ақәлацыԥхьаӡа шәхаҭа ижәбоит заҟа цыра кыду. Абри зегьы иалган иахьа иаҳзааргеит. Зыԥсы ақәызҵаз рыԥсы сакәшоуп. Арҭ ирыхьӡуп ԥсра зқәым афырхацәа. Ҳәынҭқарра анапуҵа, иара хатә иацу амарҭқәа зегь ҟалароуп. Убысҟан абри агимн рыдымкылт, аха ишыҳәҳәоз, ан шырҳәозгьы, иԥсы саԥырхагамхааит, иԥсы сакәшап Владислав, абри рҟырҟы иҭыхны, иахьыҟазаалак иҩызцәа ивагылан аӷьараҳәа ицырхыраан, абас еиԥш иҟаиҵеит, ҳажәлар ирыдысныҳәалоит. Абри инаунагӡазаап. Ҳаԥсуа жәлар абри закәу аҭоурых иаҳхамышҭаап. шәара аҿар азҳара шәымазаап. Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи ҳбираҟ амш, уи еиӷьу аныҳәа абаҟоу, зегьы ихәыҷы индыркны аду иҟынӡа зегьы ақәгәырӷьоит. Аныҳәатә хәылԥазы алагеит аҽыуаа аԥсуа бираҟ кны рҭаларала. Урҭ иҭаргалаз абираҟқәа руак рымхны асцена аҿаԥхьа ишьақәыргылан. Ихацыркхеит аныҳәатә хәылԥазы Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә жәлар ринструментқәа роркестр ала. Абираҟ амш аҽны ахәылԥазы амшын аԥшаҳәаҿы даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәан. Абираҟқәа ҳаракны икны, ԥсыуа маҭәала еилаҳәаз аҿар рхаҿқәа ирнубаалон агәалаҟазаара бзиа. Ари амш даараӡа акраҵанакуеит ҳаԥсадгьыл азыҳәан. Ари амш даараӡа сара бзиа избоит. Есышықәса сара аԥсуа маҭәала сҽеиласҳәоит. Есышықәса сара исыԥсахуеит сымаҭәа, убри бзиа избоит даараӡа аԥсуа маҭәа. Мы увидели, что у вас День флага. Пришли погулять, хотели покататься на теплоходике, и у вас тут праздник грандиозный увидели. Очень интересно. Ходим, читаем. Аныҳәа аҩбатәи ахәҭахьы ииасуеит. Ҷыдала аныҳәазы иӡахыз Аԥсны абираҟ ду еиҵыхны, ауааԥсыра уи иаҵагыланы рҿынархеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭахь. Аҿар рыла ишьақәгылоу аколонна аԥсуа бираҟ иаҵагыланы инеиуан, афакелқәа кны урҭ аԥшаҳәа ирыцанысуан даҽа гәыԥк. Ирыԥхьагылаз аҽыуаа ракәзар, аныҳәатә гәалаҟазаара аԥырҵон. Ари зегь иалаԥшны избоз сасгьы аԥшәымагьы агәалашәарақәа ргәынкылара иахыццакуашәа ирбоз ираҳауаз зегь ҭырхуан. Абираҟ ду мҩанызгоз ирзырбаз аҭыԥ ахь аннеи, араҟа иалагоит зегь ззыԥшыз ажәытә кәашара аурашьа. Аибаркыра аҿар рацәа аднагалеит. Амш уиаҟара уақәгәыӷыртә ишыҟамызгьы, зегь акоуп, ауааԥсыра илшәарада аныҳәа иалахәын, акыр аамҭа кәашаран, аҩныҟа ацара иахыццакуазгьы маҷҩын. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш аҽны аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿкаан Пицунда ақалақь аҿгьы. Уаҟа аныҳәа рҽаладырхәит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәыла асасцәагьы. Аҭыԥан аус зуаз ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа шәыдаҳгалоит уажәы. Акурорттә зал Пицундаҿы иҭацәу ҭыԥк убомызт. Аныҳәатә концерт ахәаԥшразы арахь имҩахыҵит ақалақь ауааԥсыра, аха еиҳагьы ирацәан уи асасцәа. Аконцерт аадыртит традициала Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ аҩнагаларала. Ахәаԥшцәа ирзеиҭарҳәеит аԥсуа бираҟ иамоу аҭоурых, уи асимволтә ҵакы. Анаҩс ираамҭан адныҳәаларақәа. Аԥсуа ҭоурых аҿы аҳәынҭқарратә бираҟ шьала икәабоуп. Аԥсуа жәларгьы ԥхьагылас ирыман, дунеихаангьы ахьымӡӷ амгацт. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ аныҳәа амш аҽны исҭахуп гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьарц аҭынчра, аидгылара, апату еиқәҵара, аԥсуара, зқьышықәсала аԥсуаа иныҟәыргоз аламыс, аҟәышра. Аԥсуа ҳәынҭқарреи акультуреи иузаҟәымҭхо иалоуп амилаҭтә кәашареи ашәаҳәареи. Иарбан ныҳәоу ари агәышьҭыхгатә атрибут ада? Ансамбль Кавказ ари асценаҿ иқәгылоижьҭеи краҵуеит, аха изныкымкәа знапқәа рзеинысҟьахьоу ахәаԥшцәа еснагь еиԥш иахьагьы рыдкылашьа џьашьатәуп. Ансамбль Кавказ акәашаҩцәа рколлегацәа қәыԥшцәа ракәзар, реиҳабацәа џьара ирыҵамхеит. Аҳәынҭқарратә ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль Абаза артистцәа қәыԥшцәа аԥсуааи ауаԥси жәлар рыкәашарақәа рыла ахәаԥшцәа хырхит. Ахәылԥаз еизнагаз аԥшьаҩцәа ракәзар, ирӡомызт ирбаз даара ишыргәаԥхаз, еиҳараӡакгьы ҳмилаҭтә кәашарақәа раԥхьаӡа акәны избаз. Асценаҿ убасгьы шәаҳәаран, Адыгеиа зҽаԥсазтәыз артист Руслан Ҟаитмесов, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Анатоли Алҭеиба, ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа, рыхәаԥшцәа ргәы дырҿыӷьуамызт. Уимоу, ҳтәыла асасцәа рыбжьара иҟалеит, агәаӷьра аарԥшны асценахь акәашараҳәа ицәырҵызгьы. Изныкымкәа ԥсшьара ҳәа Пицунда иаҭаауа Наталиа Горина иазгәалҭеит, есышықәса еидоу апансионатқәа реиҳабыра еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа шеиҿыркаауа. Урҭ ирыбзоураны асасцәа ирымоуп алшара, аԥсуаа рҭоурыхи рҵаси рқьабзи инарҵауланы адырра. Мы приезжаем уже сюда не первый раз, и нам очень нравится сама атмосфера. Во-первых, местные жители встречают нас очень радушно. Пансионат нас радует не только, допустим, благоприятным, я не знаю, отдыхом, тем, что питание хорошее, то, что отдых организован, но ещё и организует различные концерты. Вот в данном случае сегодня День флага. Мы очень много узнали интересных групп, причём не только вот группа «Кавказ», где я уже была на концерте, а другие группы, которые выступают. Положительные эмоции, то, что Апсны — это страна души, я с этим полностью согласна. Константин Третьяков абар быжьшықәса инеиԥынкыланы Аԥсны даҭаауеит, иара дшәаҳәаҩуп. Ас еиԥш иҟаз аныҳәатә концерт сахьалахәхаз, сара сзы игәахәара дууп ҳәа азгәеиҭоит иара. Прекрасные люди, прекрасные, отзывчивые люди. Вы слышали сами, весь зал пел вместе со мной. Это так замечательно. От всей души хочу поздравить всю Абхазию и особенно свой любимый город Пицунда с праздником. День флага — это замечательный праздник. Аҳәынҭқарратә бираҟ амш иазкыз аконцерт хыркәшан аныҳәатә салиут ала. Саид Џьарсалиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәы 23 рзы иара убас Гәдоуҭа ақалақь аҟны иазгәарҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш. Гәдоуҭатәи акультуратә хан азал аҟны еизаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан ақалақь аҟны зыԥсы зшьо ауааԥсырагьы маҷымкәа. Ҳәарада, урҭ зегьы рзы зҿлымҳара ацын ҳҭоурыхтә символ еиуеиԥшым аамҭақәа ирыҵаркуа ҳбираҟқәа рҵакы аилкаара. Аныҳәатә программа аҟны рҟазара аадырԥшит Гәдоуҭа араион акультуратә хан аҟны еиҿкаау ашәаҳәаратәи акәашаратә коллективқәа реиԥш ҳреспублика аҟны еицырдыруа аестрадатә артистцәагьы. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Хымчыбжьа инареиҳаны, алашарбага аџьармыкьа ахырхарҭала имныҟәоз атроллеибусқәа мышқәак рышьҭахь аныҟәара иалагоит. Афымца еихшарҭа аномер 4-ҿы иԥхасҭахаз амыруга аԥсахразы иааԥхьан Краснодарантәи аспециалистцәа. Мызкы аҩныҵҟала ҳаҳҭнықалақь ауааԥсыра ари апроблема ахьынӡарныԥшыз, атранспорт усбарҭақәа реиҳабацәа уи ӡбашьас иарҭаз, насгьы иааизакны, ауаажәлар атранспорт аҿы уадаҩрақәас иҟоу атәы еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Ԥхынгәымза 1 инаркны Алашарбага — Ҭҳәыбын ахырхарҭала ибжьоу атроллеибусқәа рмаршрут хаҭәааны иныҟәом. Алашарбага аҳаблаҿ иҟоу атроллеибустә фымцеихшарҭаҿ ацәаҳәа ахьажәыз иахҟьаны итҟәацит. Аҟәа ақалақь аҿы афымцеихшарҭақәа ԥшьба ыҟоуп, дара зегьы рҭагылазаашьа уадаҩуп, иааиԥмырҟьаӡакәа аус руеит 1968 шықәса раахыс. Аҟәа ақалақь аунитартә наплакы атроллеибустә усбарҭа аиҳабы Иури Барганџьиа иажәақәа рыла, иԥхасҭахаз амыруга Аԥсны иҟамызт. Аусбарҭа ахатәы мчқәа рыла Урыстәылантәи аспециалистцәа аарыԥхьеит. Амыруга ҿыцқәа ракәзар, урҭ Пермь ақалақь аҟынтәи иааргеит. Аҩныҵҟа, нас, кабель ацәаҳәа ишьҭаз убри итҟәацит. Убри иахырҟьаны ара аҩныҵҟатәи иҟақәаз, сымч зықәхоз ала салаган, аха иамуит. Санҵаа, ара абри атроллеибус аҟны ада џьарагьы рхы иадырхәаӡом иара убри акабель иԥжәаз. Убри аҟнынтәи Черноморэнерго сҳәеит, СУЕС аиҳабырагьы зегьы рышҟа схы сырхеит, аха иаҳзымԥшааит. Иаргьы ашьақәыргылара араагьы ари ҳара ҳаҩныҵҟатәи абарҭ атроллеибусқәа зырныҟәо, абарҭ аподстанциақәа ҳәа иҳамоу, урҭ, нас, даҽаӡәы уа дыҩнаҵаны гьыни илшаратә еиԥш иҟаӡам ашьақәыргылара. Убри аҟнынтәи абри абра аҳәаа аҟнынӡа исзааигеит, аҳәаа аҟны сиԥылан, иара арахь сыманы сааит, иаргьы дсышьҭаланы даан, иахьа ашьақәыргылара даҿуп, ушьҭа мчыбжьык аахышьҭи. Абри аҷкәын Краснодарантәи исзааз иахьа уажәы амацара акәӡам иара. Усҟангьы дааны, Абарҭ аспасстанциақәа зегьы излауаз ала, имч ала, иҳамаз аԥара хәыҷқәа рыла еилаԥсаны егьины рыԥсы ҭаҵаны исзыҟаиҵеит. Уажәы дарагьы иаҿу иара иоуп. Абар жәамш инареиҳауп Краснодарынтәи иааԥхьо специалист Валери Демченко араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥигоижьҭеи. Ҳусураҿы еиҵахара ыҟам, мышқәак рыла иԥхасҭахаз амаруга ԥсахны, атроллеибусқәа ныҟәо иҟаҳҵоит ҳәа азгәеиҭеит аспециалист. Арҭ амшқәа зегьы рзы Алашарбага аҳаблеи аџьармыкьеи атроллеибусқәа рыбжьаӡам. Ҭҳәыбынынтәи иаауа атроллеибусқәа аџьармыкьа изахысӡом. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа ауааԥсыра апроблема рызцәырнамгарц азы Аҟәатәи автотранспорт усбарҭа иатәу амаршрут машьынақәа бжьарҵеит. Убри аныҟала аамышьҭахь, ҳус муадаҩхара азыҳәан, еибыҳәаны ишыҟоу гәаҭаны, уа иагхаратә иҟаҳамҵаӡеит ауаа рынаиааира, автобусқәа иҟоу ибжьоу хәба рыда, ҩ-автобуск ҳамоуп убра, Ешыраҟа ицо, уигьы рмаршрут ихныҟәо, ауаа иныҟәырго ҳахылаԥшны уигьы ҭыԥк аҿы иқәаҳҵеит, ауаа абжьамхара азыҳәан. Насгьы резерв ҳасабала абра х-автобуск ргыланы иҳамоуп. Издыруада, ауаа убас ирацәаны изымцо иҟаланы иқәхар амҩа, убригьы ҳавагыланы ацхыраара раҳҭоит. Аха аинтервал ирымоу ала игәаҳҭеит, минуҭқәак, ҩ-минуҭқәак иааԥшуеит акәымзар, уа проблема ӷәӷәа ҳәа акгьы ҟамлаӡеит. Иазгәаҭатәуп, аамҭала атроллеибусқәа рхаҭыԥан ибжьоу автобусқәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу автобус ҿыцқәагьы. Зынӡа Аҟәатәи апассаџьыртә парк 23 автобус амоуп, урҭ рахьтә 18 ҿыц иаиуз роуп. Алашарбага аҳабла иаҭаауа ауааԥсыра рымаҵ еиԥҟьарада егьырҭ атранспорт хкқәа ишыруагьы, атроллеибус аныҟәара иалагандаз ҳәа иԥшу рацәаҩуп. Џьоукы рзы атроллеибус ахә еиҳа имариоуп, даҽа џьоукы рзы еиҳа иманшәалоуп, еиҳараӡакгьы ауаа идырҭәаанӡа ҳәа акәымкәа иахьдәықәло азы. Ианаамҭоу ааир, ианаамҭоу уцоит. Абыржә са сааит сгылоуп, 20 минуҭ сгылазароуп автобус сазыԥшны. Дааиргьы 10 минуҭк дгылоуп, 8 минуҭк дгылоуп. Ауаа аҵыхәан дгылоит, ара дгылоит, ана дгылоит. Мышбжак иара егьи. Са сзыҳәаны зегь акоуп. 5 мааҭк сшәама, 10 мааҭк сшәама, 20 мааҭ сшәама, сцоит, саауеит, иансаамҭоу. Сымцар амуа ианыҟоу. Иҟоуп аҭакәажәцәа, убри а5 мааҭгьы знапы ҵысуа. Иԥхашьаны амаршрутка иҭалаӡом. Нас атроллеибусқәа ныҟәаӡом. Амаршруткақәа урҭгьы ази-ази еиқәтәоуп. Абас иҟоуп, ала автобус ҿыцқәа ыҟоуп, уи бзиоуп, мап ахаҳҳәааӡом. Аха иҵегь нас еиҿкаазар ҳҭахын абри атранспорт. Иарбанзаалак атранспорт акы анымныҟәалакгьы, ауадаҩра хымԥада ицәырҵуан. Абас ала мышқәак рыла ари ишиашоу Ҭҳәыбын Алашарбага хырхарҭала ибжьоу атроллеибусқәа аныҟәара иалагоит. Аԥшьбатәи атроллеибус фымца ихшарҭаҿ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит Аҟәа ақалақь аунитартә наплакы атроллеибустә усбарҭа ахатә харџь ала. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Гәдоуҭа ақалақь аҿы инарҭбааны иазгәарҭеит ахәыҷқәа рыкәашаратә ансамбль «Адац» 24 шықәса ахыҵра. Аколлектив аиубилеи рыдырныҳәаларц Руфеҭ Дасаниа ихьӡ зху араион акультуратә хан ахь имҩахыҵит Аԥсны араионқәа рхаҭарнакцәа реиԥш ҳреспублика анҭыҵтәи асасцәагьы. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳажәлар рҭоурых аҟны иҷыдоу аҭыԥ аанызкыло, 1989 шықәса рзы Гәдоуҭа ақалақь аҟны иит аколлектив ҿыц. Усҟан уи аԥҵара рыбзоурахеит ареспублика еицырдыруа ансамбль «Шьараҭын» акәашаҩцәа хадацәа Ирина Цаткина, Уасил Арухаа, Руслан Гбар. Абри аамҭа иалагӡаны аколлектив аҟазара гәахәарыла ирыдыркылахьеит Ҭырқәтәыла, Таиланд, Урыстәыла арегион хадақәеи Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа зегьы ирҟны. Аколлектив абри аамҭа иалагӡаны иалнаршаз даара ирацәоуп, амилаҭ ашәышықәсақәа иргәылганы иаарго рҟазара, рдоуҳа аҿар рылааӡараз. Ҳәарада, ари зегьы еиҵаҳзеиԥшу ныҳәоуп, ҳақалақь ианыҳәоуп, ҳҟазара ианыҳәоуп. 30 шықәса инеиԥынкыланы ахәыҷқәа рааӡара аџьабаа дуӡӡа аҭахуп, ахачҳара аҭахуп. Шәҟазара иӡырнагааит аҟазара ҿыцқәа. Аиубилеитә хәылԥазы аҟны аколлектив дадныҳәалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иара даԥхьеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, адац асахьаркыратә напхгаҩы Руслан Дбар аорден Ахьӡ-Аԥша ахԥатәи аҩаӡара шианашьоу азы аусԥҟа. Иазгәаҭатәуп аԥсра аибашьра анцоз ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибзоурала аколлектив шалуххаз Нальчик имҩаԥысыз амарафон. Уи иабзоураны еибашьуаз Аԥсныҟа иаашьҭын амаҭәа, аԥара, насгьы амарафон ашьҭахь арахь иааит аибашьцәа рацәаҩны. Усҟан Аԥснытәи аделегациа хадара азиуан иахьа ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аминистрра иахагылоу Беслан Дбар. Аԥсуа иҟазшьа, амца иақәуҵар имбло ҳәа иҟоу абра иҳамбои иахьа? Абри аҟазшьа, абри ашкол иахысыз, агәра ганы сыҟоуп, рыԥсҭазаара зегьы ирыцны ишцо. Арҭ ауаа инықәзаалак абри аҟама рыҟәнызаауеит, аԥсуа ҟама, аԥсуа ҟазшьа ҟама. Ари бџьарны иҟоуп аԥсуа хореографиа. Аколлектив аиубилеи рыдныҳәало иқәгылеит усҟан Нальчик амарафон аиҿкааҩцәа ируаӡәкыз аколлектив Налцук анапхгаҩы Алик Кашеев, Аахыҵ Уаԥстәыла Заутәи араион ахаҭарнакцәа, Ингушетиатәи акәашацәа рансамбль Зори Ингушетии, Минсктәи акәашаратә ансамбль Пролесочка анапхгаҩы Данила Михаилиди, академик Ауес Битуганов, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр Адгәыр Какоба, Очамчыра араион акультура аҟәша аиҳабы Вианор Логәуа. Ирацәаҩын уи аҽны аколлектив иадныҳәалоз ауаа. Иара убас рҟазара еизаз идырбон Гәдоуҭа араион аҟны еиҿкаау ашәаҳәаратә коллективқәа Риҵеи Ахьышьҭреи, акәашаҩцәа қәыԥшцәа рансамбль Аураашьа. Аҵыхәтәаны асценахь ихалеит еиуеиԥшымз ашықәсқәа рзтәи адац аушьҭымҭацәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруа аколлективқәа рҟны икәашо. Агәрагара ыҟоуп сынтәа 60 шықәса ихыҵра азгәазҭаз ансамбль анапхгаҩы Руслан Дбари, иахьеи уахеи уи ивагылоу Наҭико Бигәааи Марина Ҵышәбеи, Енри Ҭраԥшьи Гәдиса Рухааи рааӡамҭацәа ансамбль Адац акәашаҩцәа қәыԥшцәа ԥхьаҟагьы ҳмилаҭтә аҟазара акырынтә Аԥсны анҭыҵ иӡырыргап ҳәа. Инвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа ишизларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш акырӡа аҽеиҭанакуеит. Ақәыршҩы леиуеит, ҭыԥқәак рҿы иҟалоит адыд. Илеир алшоит акырцх, иара убас аӡқәа шьҭыҵыр алшоит. Уахыла 16, 21, ҽынла 21, 26 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит шәареи сареи аурыс ҭыжьымҭаҿ.